Baba. Ati say. Boko, why ka say? Baba, you crashing you. Ah? Wana kasa rough, sir. Me make us a rough. Huh? And I'm kasa rough. Make us a rough. Hey, Baba. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Why, rough on the kasa ni jade o crack and so now crack o feel pana didn't pattern. What do no ma? What should I imagine? So I don't know my dimatonyaza. Man, said I hide me never see me do at temo. My fro, the man who when him a female now what you when yet. No, my fro me catch the wa. Me busa so we crossing and a man yo. Why would they catch on? I say anything who now can who because I can any pan so you crossing officer. Me busa so we crossing and me ba didn't know how do no my friend na me hu pako. Abranti me from free Ghana network no sanity here. Edu be a frebe call, edu be a so number and call, edu be crowd number number before fro. Na the man who when him nye. And me fro abo amane. Me frɛ call keke. What did they make a chono? What the danger na what you emu? What did they make a chono? Huh? Okazi me ni paketu na. Wo the ministers ahudo eba me na ase. Huh? Aya mo ye dwesem sa mo kasa ma fɛ ne yen. Wo ni be makɔ. Wo ni be makɔ. Wo ni be makɔ di. Wo ni niam ma wuram. Huh? Abranti e. Kasa na me pacho. I'm pacho. Kasa na me pacho. I'm pacho. Next time, who said only penny bekasa? Give me who any na what you anya. Ekrofo town. Ekrofo be singo proud. Na what you emu. Na what you woduma be free unsa. What dey make a no? Mate. Open sir. Pacho kasa meet you. Me say na what you woduma be free unsa. Pese me mo wana say pese woduma ni free unsa. Pacho ho na kasa me nim pacho. Ana me catch no me say na what you emu. Woduma e be free unsa. Wo da danger, wo da red. Eniema be to ne nye. Na me hu ana me frau. What in? Abrantie. Me pacho ti nyabutre. Asem yo ka me pacho me nim. Is no me kwampo me nim no ma no. On dem say nti me nim say obi na premier dey. A o didi matam wa me pacho. Enti next time no. Next time ya bane pese aboa ma ya ne pese hwese de munipa bantie ne aboa wo. What in? Hwe anu aden se ya no. Eno na ka ba kwa yi opani bi. Na wo twi mu, na wadwuma firi unsa. Die me hu o mani mu nye. Enioma mi hu nye. On dem ka kire no. We are sorry. Obampaye. Eno obampaye. Pacho yani. Kase na from boni chami. Pacho from boni chami. Hwe de me hu oni obi te ba bi aka prayer bom. So o se wonyuma. Na ye be break abubu. What? Pacho mate. Kase empare me. Empare me wonyo medin. Se madwuma be sei. Empare me wonyo medin se madwuma be sei. Why you obi boni ana? Pacho David. Abratia, oni obi ku ana. Pacho David. Why you obi like obi tan wana wo tan obi. Pacho me ta obi ana me so wi ase de sa. Di me hu ni se obusuani bi buafu. Obusuani bi buafu pa. Ono na ase odi ya obi wana komom na odi tia wo. Enti hwe wo bompaye, oni nyame akasa nyame se watie no. Obema niam asei. Enti me pese me boa wati abrantie. Pacho mate. Kase nana boa me. Nana pacho boa. Wa mo me ni da so bia. Wa mo me ni da so bia. Na boa wati. Pacho mate. Bibia ba ye wati. Pacho mate. Ka bibia to ko akoma to ye mo wati. Pacho mate. Ensuro bibia wati. Pacho mate. Mi pacho hwane kase. Ye frame nana kwaku ajiman prempe opambo the second. Nana no majame niema. Nana no ma hu niema. Ye niema ebam. Me support nkrofo mebre. Ministers, footballers. Ekrofo P apamenase presenters ahodo ma ye niema. Meboa wati abrantie. Me hu niema. Sabre me no kase oda hwehwem wa ha. That's right. Me here €500 na me dey ho adwuma. Ipacho uti. Hello. Mitie una kasa kire na obo me diase na na mpacho utie. Kana mitie. Ipacho na uti. Dabi na me pacho utie. Na me pacho uti. Afa mitie o. Na me pacho uti. Mitie o. Let's go ya okay pacho. Si am no kaze na me pacho. So me kacho se me bu ho na me boa. It meet me nya bia be sa fafa na euro ni pacho minya. Abranta hina benya. Si am me kaze. Me ho kire me pa so de make na what ya say. E be kire mo. Pacho uti. Mitie o. Na pacho uti. Mitie o. Du ya o kwa o kana. E ya dia ere em surprise so de make na what ya say. So ho kire me boa. Pacho ani. Eniema sase ese me boa.
Pacho me dey nyese bo no ma sin se me tu kwan no man koye man. Mebo wati. Brechomati. Okay. Afi wo ahe na obenya. Pacho no hwan e kase me pacho. Abati Messi from sen Nana Kwaku Ajiman Prempe Opambo the second. This is the last time me bo me di akiro. What is me ka cho no? Me wo Ghana. Ghana wo fa hin. Me ka se free Asamai Tamfoi. Asamai Tamfoi. Pacho minimo. E weda na e Abrantie. Eye honhom adwuma na me ye. Me kan kire se bra maso eye. Me nya nkrofo na be brabe hume bra na me ma akwankire. Me se ye honhom adwuma. Wo wadura ana wo tumi a wo ye ne ma wo bia wo bia. Me se me hia 400 euros na me mo wo. Me se wa me pacho. Ana me pacho uti. Asimo ya okay. E ade fu na me pacho. Enye se bua masemo diana se bibi etesa so de make no wati ase. Abrantie kasa metie o ne janke ka no. Isi ano. E be de ne mahu. Me se obeso ba me nchen ana so obeso send scan na bremi. Se me mama ni pa bi ba bi hu me pacho. Abrantie me se me wasamai tamfoi. Ye frame Nana Kwaku Ajiman Prempe Opambo me free me wasama tamfoi me no kasa yi. Pacho mati. Obese me boa o. Me pacho beso boa me na. Na faden. Na me kasa na wo di mu. You as one empa emwa. 500 euros ho asem na me no kan. Pacho sa scan de sewa mitimi nyama. Ahina benya. Pacho de fa no ma mi sisi akwa me no kasa ko mi scan without this and ko fight ekope. Abrantie ahina ubenya. Ana me pacho uti sisi me no kasa ko mi bi gawo. Se de me kan what ya say. Abrantie ahina ubenya. Mi pacho sisi me no kasa ti mi pacho. Na asemu ya woni me kan mi pacho sisi me no kasa mi scan da o sisi a. Nti na be na me se be kasa no. Se de me kan what ya say. Wa hida be na me se be kasa no. Dabio to ka jense da be na wo se be kasa na uti sisi me no kasa mi ni se scan da o. Se de me kan de me kan. Na te so o ho kire o meboa. Yes, ikaso me ho kire na meboa. Se de me kan what ya say. Abrantie. When pacho me ti. What delay me tambe bo wani so honhum mu. Me ma 2 minutes. Wan kanya sase ma me bo wani so. E honhum mu. Me from free Ghana na be say me credit am kanya sase bi ankyere me. Say me pacho me ho kire. So what? Pacho uti. Me pacho uti. This man ti aka. No, pacho me ti say me no kasa no. Me nya adwuma me ye me ton CD na me de adidi. We crofo pa o ton CD. Crofo CD na twitwa ton wa brochire won. Crofo be ma. Ate. CD no, hey, Abrantie tobo. CD na o ton no. Eh original na say fake. Hello. Abrantie. Pacho na meet you. CD no. Eh the twitwa ton na say original. Ni nyina bia. Obi abebo mu dua me do beka ho. Ule mbeka ho se. Gospel musician bi abebo mu dua so obi obetwa ne ti dia ton bia na obewu. Enti me do beka ho obewu bi. Abrantie. Hello. Wo ho. Me ho. We are cromfo wati. Cromfro. Pacho mate. Ade na twankofo si di ton. Ha? Ayi, ojulo. Ade na twankofo si di ton. Ha? Abrantie. Me say ade na twankofo si di ton. Cromfo. I will call you back, I will call you back. I did now. Are you busy? Woni Nigeria ni ba na kasa na meboa. Me hu wa ha. Woni Nigeria ni ba na kasa na meboa. Katira say you dey hot. You know they busy. You dey hot. Pacho uti. Kasa. Na asem na wo kan obi we nyame nipa na say we ya unkasa ndidi nipa tamsa. What ya say? Obe mbia na. Pacho uti. Asem ya wo kan. So busa masema nya boto ne busa na nka je say me ye conform ye we. We so ya crofo. Obi na afro ene wo de me no ma me komu ni boy na se ma tu afri ni se tu afro de me no ma na kasa ansem no. Me free Ghana. Ukrom ni ben. Pacho so me free ha. Me pacho uti. Me no kasa. De me no kan ja de o kan. Wo yin yankopon. Ha. Is it one way ni? Let me a producer to gas go change me no turn. Asme.
Grobo Yamu. Kak. Cause me Jesus aye Trama me wife. Mutie BRETUOBA.